Leikashiya iramnaobing, Shimkhur Real Estate kachi Ukhrulli base kasā company hiwui through eina nathumna kasāngkha kahaora kahai ngaleipam, shimpam, aman kapai kasak, kateo kahak, marketplace, outskirt kala farmland hikathā hi samphangpaira. Company hina matailāk eina shimpam kala ngaleipam yorkhangai kala lokhangaibingwui vang mashungrik eina ngasunlaga ot sāmiya. Kala hili middleman maleimana. Chieina kachikathāna shimpam ngaleipam lokhangai kala yorkhangai leiakha azingli mida khalei number hili contact kasāmilu. Kala any updates wui vang Shimkhur Real Estate hili follow sāmilu. Ningshilāk haira. Hello, Leikashi. Langtangli. Leipam 99,345 square feet kahak ngaleipam Shimkhur Real Estate na yonmidalei. 2 to 3 minute drive from National Highway 202 mangna. Amanna only 80 per square feet eina samphangpaira. Apam hi farming wui vang chālāk kahai, kala peaceful sālāk kahai outskirt area ningkachangbingwui vang chālākra. Ningkachangbingna azingli mikahai number hili contact sāmilu. Leikashi iramnaobing, Shimkhur Real Estate na Tasar Ahang New Langtangli ngaleipam 100 into 50 square feet hi only 60 per square feet li yormidalei. Tangkhul ram yoram, mashangda mapen. Farming or outskirt residential vang chālāk kahai apamna kala gari zangpaira. Ningkachangbingna azingli mida khalei number hili contact sāmipaira. Iramnaobing, Rayotangli shimpam ningkachangbing, Shimkhur Real Estate li contact sāmilu. Tangkhul ram yoram, Shimpam chālāk kahai 30 by 60 square feet hi 9,90,000 mang eina yormidalei. TC Residence kala Rayotang Community Hall nganaichangleina. Kala main road wui eina 2 minutes mang zatmana. Gari mathālāk eina zangpaira. Leikashi iramnaobing, Shimkhur Real Estate na Tasar Ahang New Langtangli ngaleipam 100 into 50 square feet hi only 60 per square feet li yormidalei. Tangkhul ram yoram, mashangda mapen. Farming or outskirt residential vang chālāk kahai apamna kala gari zangpaira. Ningkachangbingna azingli mida khalei number hili contact sāmipaira. Lengkhai Tang NH 202 near BRDF Road li shimpam aman pailāk eina yormidalei. Amanna 7 lakhs only, total area na 3840 square feet. Ningkachāngbingna details wui vang Shimkhur Real Estate li contact sāmipaira. Hello, leikashiya iram Iramnaobing, Hamleikhong D Block vākli shimpam mathālāk kahai Shimkhur Real Estate na yormidalei. Iramnaobing, details wui vang Shimkhur Real Estate li contact sāmipaira. Shimpam ningkachāngbing, Shakshidei ningkachāngbing, hili rākhuimipaira. Jo, yanglu, kani.